kupona hata mara moja. Mugihe abadukomerekeje tutarababari. Kwa wakati hatujawasamehe wale ambao wametukosea. Wewe wibwira ko ari wowe wakomeretse kubera ko ni wowe wagiriwe nabi. Wewe unadhani wewe ndio umekwazika kwa maana umefanywa vibaya. Lakini kwa mambo ya kiroho, igisebe gikomeye cyane, kidonda kile kuu ni igisebe cy'uwagiriwe nabi, ni kidonda ya yule aliyefanywa vibaya. Iyo umuntu ababariye rero tu akimsamehe, ngo abarimo yiyomora ibisebe muri we, yeye anatoa sasa vidonda hizo yakomerekejwe n'abamugiriye ambazo ameweza kukwazwa na wale ambao wameweza kumkwaza. Ubundi kumenya ko hari igisebe ufite, kujua ya kuwa una kidonda, nta kindi kiza gituma umuntu abimenya. Hakuna kingine kinachomfanya mtu ajue umwuka w'Imana ze, isipokuwa Roho Mtakatifu. Umwuka ni uzumenya kubabaye. Roho ndiye anajua umeumia. Sizi namwe nimba bisabe. Sijui kama ninyi pia inakuanga hivyo. Hari kuzuvugana n'umuntu ndimwumvikana. Kuna wakati unazungumza na mtu lakini msielewane. Wenda mukaba mwotandukana ukagenda. Na muachane either uende. Kama mvundi mutima wako kubwira. Unasikia moyo mwingine unakuambia, uko byari bigenze gute? Je, hivi ilikuwaje? Hujatoa neno. Ico bisobanura nini? Inamaanisha nini? Bisigura. Inamaanisha ngo banza ushakisha utekereze. Fikiria tena. Umuti, dawa, amagambo meza, maneno mazuri ashobora guhosha uburakari bw'uyu muntu, ambaye anaweza kutuliza hasira ya mtu huyu. Muri wewe wabwiwe nabi, wewe ambao umeambiwa vibaya, harimo umuti w'igisubizo, kunayo dawa ya jibu ushobora gutuliza umutima w'uyu muntu ambayo itatuliza huyu ambaye amekuambia vibaya. Hello. Tusomere ijambo ry'Imana. Tusomee neno la Mungu. Igisubizo ciza, yego, gicuza uburakari. Igisubizo ciza, jibu nzuri, gicuza uburakari. Gucuza murabizi ni ibintu biba byafurubiye, vitu ambazo zimechemka. Naho ijambo risesereza ribyutsa umujinya. Mwumve, gusesereza, kuumiza, bivuga ko wasesereje n'uwasubije uwakoshe mbere. Yule ambaye ameweza kuumiza mwingine ni yule ambaye amemjibu yule aliyemwambia wa kwanza. Mtu akiwa ameanguka kwenye tatizo. Hello. Turi kumwe? Tuko pamoja. Uzamuri biganza. Nyosha mikono. Amen. Amen. Dufite ibibazo. Tuna matatizo. Turi mu gufusha abantu mu buryo bw'umwuka. Tunafiwa na watu kwa mambo ya kiroho. Intumbi y'umuntu umwe, maiti ya mtu mmoja, ikagwaho intumbi z'abandi 100. Inaanguka maiti ya watu. Zani mitwaro yawe uyimuharire, zani mitwaro uyimuharire. Mani baho umugisha cyane. Mungu awabariki sana. Abayumbe bonshomboroza, waombezi wanaweza wakanichokoza, baro bakangeza kuco bashaka. Gusa ni byiza mukanya gatoya turakomeza. Mani baho umugisha. Vizuri, kwa muda kidogo tutaendelea. Mungu awabariki. Kandi mwese ndabasuhuje. Na nyinyi nyote na wasalimu. Buri muntu nasuhuzo wari. Kila mtu amsalimie yule ambaye wanakaa pamoja, amsalimie katika jina la Yesu. Ko mwese sinobageraho, kwa maana nyote siwezi nikawafikia. Harabataha kare. Kuna wale ambao wataenda mapema, n'abatinda wende bose nditubonana, na wale ambao watakaa sana lakini edha hatutaweza kuonana. Amen. Amen. Ntabwo bikunze kumbaho ariko mubwire ngo urakaze neza. Mwambie karibu sana nyumbani pa Mungu. Amen. Gwino gwino gwino, usange Yesu. Zani mitwaro yawe uyimuharire. Gwino usange Yesu. Zani mitwaro yawe uyimuharire. Ndabakiriye mu ijambo ry'Imana. Nawakaribisha kwa neno la Mungu. Mani baho umugisha. Mungu awabariki sana. Mani baho umugisha kabisa. Mungu awabariki. Kandi naje Imana ifashe, nami Mungu aje kunisaidia ubutumwa Imana yampaye mbushise, habari ambazo Mungu amenipa niweze kuwafikishia. Amen. Amen. Kasabe Pastor John adusomere. Chani muombe mchungaji aweze kutusaidia kwa kusoma. Turasoma mu bitabo 2. Tasoma kwa nyaraka 2. Ariko arasoma hamwe, lakini atakuja kusoma mahali pamoja. Hanyuma Rumenge n'abari buze gusoma handi. Ndugu Rumenge atakuja pia. Pastor arasoma Matayo. Pastor atakuja kusoma katika Matayo mtakatifu. Mugoroba, jioni, ndavuga hejuru yo kubabarira. Nitazungumza juu ya kusamehe.
kandi ndavuga part imwe, nitasema sehemu moja. Iri somo mfite kurikomeza. Hili somo tutakuja kuendelea nalo. Hejuru yo kubabarira. Juu ya kusamehe. Matayo ibice 18 n'umurongo wa 21. Matayo mtakatifu 18:21 kugeza kuri 22 mpaka haya yake 22. Hanyuma Rumenge ari buze kudusomera none muri Matayo. Ndugu pia Rumenge atakuja kusoma katika Matayo mtakatifu. Ni ibice bitandukanye ariko igitabo ni desemu. Kitabu ni hicho cha Matayo. Nasoma Matayo ibice 6 n'umurongo wa 14. Tasoma Matayo mtakatifu 6:14 kugeza ku 15 mpaka haya yake ya 15. Naho dusoma. Hapo ndipo tutakaposoma. Karibu pastor. Karibu mchungaji. Matayo 18. Matayo 18 no ku 21 21 kugeza kuri 22 hadi 22. Bibiliya iravuze ngo nuko Petero aramwegera aramubaza ati, Petero yegera Yesu aramubaza ati, Databuja, mwene data nangirira nabi nzamubabarire kangahe? Mwene data, mwumve ari abantu bagira confusion. Sikiliza, kuna watu ambao wana confusion. Petero ni wabanje guprovoka Yesu. Petro ndiye ameweza kumsumbua Yesu. Aramubwira ngo mwene data nangirira nabi nzamubabarire kangahe? Akamwambia ndugu yangu akinikosea mara ngapi ndipo nimsamehe? Ngeze karindwi. Hata mara 7. 22. Isubizo rero Yesu aramusubiza ati, So akamujibu, sinkubwiye yuko ugeza karindwi. Ntabwo ari nje ubivuze. Iyo mibari mwishiriraho yo kubabarira abantu ngo naramubabari 10 rwishize. Hizo hesabu ambazo mnajiwekea za kuwasamehe watu, eta nimeweza kumsamehe wiki iliyopita na mwezi mwingine nimeweza hata kumsamehe, mu gitondo namubabariye, asubuhi nimeweza hata kumsamehe, none yongeye gukora rya kosa n'umugoroba kandi ngo mubabariye. Ameweza tena kulirudia kosa hilo eti niweze kumsamehe mara tena. Petro yagerageje kulimita umubare wo kubabarira. Petro ameweza kusema kikomo cha kuweza kusamehe. Ibitekerezo byiwe yarazi ko ashobora kubivuga Yesu agaheraho ahekeraho kuri karindwi. Kwa mafikra yake alikuwa nadhani akisema edha ni kumsamehe mara 7 Yesu atasema ni hivyo. Yesu aravuga ntabwo ari karindwi. Yesu akasema si mara 7 kumsamehe mtu pekee. Komeza pastor. Ahubwo yuko ugeza 70 karindwi. Ahubwo ugeze 70 imara karindwi. Bali hata 7 mara 70. Abantu bazi imibare ni kangahe? Watu ambao wanajua hesabu hiyo ni ngapi? 490. Petro abaza Yesu. Akamuuliza Yesu. Petro yabaje nk'umuntu. Petro ameuliza kama mtu. Kandi uri mu gukorogana n'abantu. Na ambaye anaweza akakosana na watu. Kandi hari ibyo yafaga nabigishwa bandi. Na kuna yale ambayo walikuwa na ukosefu pamoja na wanafunzi wengine. Hari mu rugo iwe n'umugore we n'abana. Kuna mengine walikuwa wanakosana bibi yake pamoja na watoto. Umva kugira ngo abaze kino kibazo. Ndipo aulize swali hili. Ntabwo ibyo ngeye kuvuga byanditse. Si eti aya ninataka kusema ameandikwa. Bigaragara ko hari umuntu warugoye cyane Petro mu kumusaba imbabazi. Lakini inaonyesha kwa kuna mtu ambaye alikuwa anamsumbua Petro angelitaka kumuomba. Bishoboke ko hari abantu basumbuwa cyane Petro bamukorera makosa bagasubira kaza kumusaba imbabazi. Inawezekana kuna watu ambao walikuwa wanamsumbua Petro wanamfanyia makosa afu wanakuja kumuomba msamaha. Kubera ko bari bazi ko Yesu ashobora byose. Kwa maana walikuwa wanajua Yesu ni muweza yote. Iyo bamubonaga bamubaza ibibazo bibagoye mu mitima yao. Wakimuona Yesu sasa walikuwa wanamuuliza maswali yale ambayo yanasumbua mioni mwao. Hanyuma baza Yesu aravuga ngo ese umuntu nakugiria nabi. Alafu akamuuliza, kisha Petro akamwambia Nzamubabarira kangahe ngeze karindwi. Ndugu yangu akinikosea nitamsamehe mara ngapi nifikishe mara 7? Bishoboka ko uyu mubari wenda ariwe Petro yagezaga ababarira. Inawezekana Petro ni hiyo mara 7 tu alikuwa anawasamehe watu. Ariko ngo nimba ari ku kwezi cyangwe mu mwaka yababarira ako karindwi. Lakini hatujui ni kwa mwezi ama kwa mwaka alikuwa anasamehe watu hii mara 7. Yesu ngo amenye kiri muri Petro. Yesu akajua kile ambacho kiko ndani ya Petro. Yesu aramusubiza. Yesu akamjibu, sinkubwiye yuko ugeza karindwi. Sikuambia kuwa utafikisha mara 7 tu. Ahubwo yuko bali ugeza 70 karindwi. Hata 7 mara 70. Bivuga iki rero? Namaanisha nini? Mtu ashobora gukora ikosa the same sin. Anaweza kufanya kosa hilo hilo
the same mistake. Anaweza akafanya kosa hilo hilo. Ashobora kurikora rimwe. Anaweza kutenda kosa hilo hilo. Akarisubiramo. Na kuweza tena kurirudia. Akarikora inshuro 70. Na kulifanya hata mara 70. Ariko Biblia yatubwiye ngo. Lakini Biblia ikasema umubabarire. Msamehe tu. Somo rigoye cyane. Hilo ni somo nzito. Imana ibafashe muziko. Mungu awasaidie mje kuelewa. Yesu aramubwira ngo 70 mara 7. Yesu akamwambia 7 mara 70. Bivuga ngo uzamubabariye inkubwe 490. Inamaanisha msamehe mara 490. Hari umuntu ukosha inshuro 490 ku munsi. Kuna mtu ambaye anaweza kufanya makosa 490 kwa siku. Kandi nubwo yakosha. Na hata kama akosea. Biblia yavuze ngo mubabarire. Biblia imesema msamehe. Bwana asifiwe sana. Asifiwe Yesu. Matayo ibice 6 n'umurongo wa 14. Matayo mtakatifu sura ni ya 6:14 kugeza ku 15. Matayo ibice 6 umurongo wa 14 n'uwa 15 haravuga ngo nkuko nimubabarira abantu ibyaha byabo, nimubabarira abantu ibyaha byabo, na so mu ijuru azababarira namwe. Na so mu ijuru namwe azababarira. Nukuvuga ko immediately iyo ubabariye umuntu, ukimsamehe mtu, nukuvuga ko ijuru rihita rikubabarira nawe. Mbingu inakusamehe saa hiyo hiyo. Icyabonetse mbere, kilichopatikana kwanza, kuri wewe na makosa yundi, wewe ni makosa ya mtu mwingine. Ariko iyo ubonye makosa yundi ukayitumubabarira, lakini ukiona makosa ya mtu mwingine na kumsamehe hapo, nukuvuga ko Imana ihitibabarira makosa wakoze abandi batazi wakoze. Mungu anakusamehe makosa ambayo umefanya kificho ambao wengine hawajui. Kumsamehe mtu mwingine bituma Imana ikubabarira makosa wakoze mu rwihishwa ataramenyekana. Inamfanya Mungu aweze kukusamehe makosa uliyofanya kwa uficho huko. Nubabarira mugenzi wako, ukimsamehe nduguye, nawe Imana izako, nawe Mungu atakusamehe. Ni principle. Hizo ni principle. Automatically. Hizo zinazifanya hivyo. Nubabarira mugenzi wako, ukimsamehe ndugu yako, Imana izare kuri imbabazi ziri mu kigega cyayo. Mungu ataweza kutoa akiba ya msamaha wake, makosa utarihana, na aweze kukusamehe hata kwa dhambi ambazo hujatubu. Yani burudisha nikirukaruka Hosana 15. Ariko nimutababarira abantu, apana imsisi, bali msipowasamehe watu makosa yao, naso nawe ntazababarira ibyaha byanyu. Amen. Wala baba yenu hata wasamehe ninyi makosa yenu. Amen. Nimutababarira abantu, msipowasamehe watu. Kubera iki Biblia ivuga abantu? Kwa nini Biblia inasema watu? Abantu nibo baza bakosana. Watu ndio mfanya makosa. Umuntu ashobora kuvuga ukabyumva nabi. Mtu anaweza akasema na wewe unamsikia vibaya. Umuntu ashobora gukora ukabibona nabi. Mtu anaweza kufanya kitu lakini unamuona vibaya. Ndio mambo Biblia ivuga ngo ariko nimutababarira abantu. Ndio maana Biblia inasema msipowasamehe watu, na so mu ijuru ntazababarira, na Baba wa mbinguni pia hata wasamehe. Bivuze iki nanone? Inamaanisha nini? Cyo bisigura niki? Inamaanisha nimba utababarira ikosa mugenzi wawe yakoze, kama hulisamehe kosa ndugu yako alilolifanya, ntabwo bivuze ko wewe uri uwera utagira makosa. Haimaanishi wewe ni mtakatifu ya kuwa huna makosa. Mu gihe udashobora gutanga imbabazi kuri mugenzi wawe, kwa wakati huwezi kuzitoa msamaha kwa ndugu yako, na so mu ijuru ntazakubabarira, na hata Baba yako ya mbingu hataweza kukusamehe. No, wirebe mu mutima wawe aho abandi batareba. Jiangalie moyoni mwako pahali wengine hawaoni. Ureba makosa ugira wenyine n'umugabo wawe atazi n'umugore wawe atazi. Angalia makosa ambayo unayatenda bibi yako hajui, mume wako hajui. Abakiri ingaragu basore mureba makosa muza mukora abavyeyi batazi. Wale vijana ambao hawajaoa, angalieni makosa mnayoyafanya wazazi hawayajui. Kubera ko biravuga yuko, kwa maana inasema umutima w'umuntu, moyo wa mtu niwo muhamya, huyo ndio mshahidi ambaye hawezi kula rushwa. Hello? Umutima w'umuntu, moyo wa mtu ni umuhamya w'umuntu, ni mshahidi wa mtu. Udashobora wewe ndiwo turira umutima wawe kugira ngo ubeshe. Wewe huwezi kumpa moyo wako pesa ndiposa aweze kudanganya. Ushobora gusohora ijwi ukabesha undi muntu, ariko mu mutima havuye ryajwi hakakubwira ngo nubwo uvuze gutyo urabeshe. Unaweza ukatoa sauti na kumdanganya mtu, lakini moyoni mwako unakuambia wewe umedanganya. Nubabarira undi muntu, ukimsamehe mtu mwingine, Imana izakubabarira, Mungu naye atakusamehe. Kubera ko nawe hari amakosa ufite, kwa maana hata wewe una makosa pia. Nutababarira mugenzi wawe, usipomsamehe ndugu yako, Imana, Mungu ndizakubabarira, hata kusamehe.
tekereza Imana itakubabari. Fikiria Mungu kama hajakusamehe. Habe nubwo mwakosanya ashobora kubabari. Hata kama yule mliyokosana na yeye anaweza kukusamehe. Bingu zikisema ndio hakuna yule ambaye anaweza kapinga. Ijuru iyo rivuze ngo yego nta ushobora guhakana. Kandi likisema hapana nta ushobora gukingura. Niyo rivuze ngo oya hakuna yule ambaye anaweza akafungua. Ubwo bubasha buva ku Mana nyiri ijuru yote. Hayo mamlaka yanatoka mbele za Mungu anayeweza yote. Kubabarira ni igikorwa gikomeye cyane. Kusamehe hili ni tendo kuu kabisa. Nagira ngo mbabwire nitonze wenda nshobora no kwihuta cyangwa nkagenda muri iri. Nataka niwaambie hivi polepole ama niende haraka. Iyisi Dunia hii nimba hari funguzo zishobora gufungura, kama kuna funguo ambazo zinaweza zikafungua zikagera kuri password ya Satani na kuweza kufikia password ya shetani, ni urufunguzo rwo kubabarira, ni kifunguo ya kusamehe. nagira mbabwize ukuri bavandimwe, nataka niwaambie ukweli ndugu zangu, nimba mushaka amahoro, kama mnataka amani, iyisi turimo, dunia hii ambayo tunaishi, impamvu intambara zidashira mu miryango, kwa nini vita haziichi kwa familia, intambara zidashira mu bihugu, kwa nini vita haziichi kwenye nchi? Satani yafashe funguzo za mahoro, shetani amechukua funguo za amani irazita, alafu akaweza kuzirusha. Nukuvuga ko twicara turwana, ni kusema tunaendelea kupigana, dusakishiza irishobora kutugeza mu muryango wa mahoro, tukitafuta njia itakayotufikisha kwenye amani, kitugeza mu mahoro, tukabura kitugeza mu mahoro, na tunakosa kile ambacho kitatufikisha kwenye amani. Satani cyo yakoze ni kile, kile ambacho shetani amefanya ni nini? Iyo yamaze kwinjira mu mutima w'umuntu, akiwa ameingia ndani ya moyo wa mtu, azayibagiza ibitekerezo n'umutima utanga imbabazi, anamsaulisha mtu moyo ambaye unatoa msamaha, hanyuma agakizamo ico bituma umubari wibanga muri wowe ushobora gutuma ubabari, alafu anatoa siri ndani ya moyo wako ambaye unaweza kukufanya usamehe, akagushiramo kwibagirwa kubabari, alafu anakutoa unasahau kabisa kuwasamehe wengine. Umuntu azama ngo jewe sinshobora kubabari, ndipo mtu mwingine anaweza akasema mimi siwezi kusamehe. Iyo umuntu avuga ngo sinshobora kubabarira, tu akisema mimi siwezi kusamehe, ntabwo ari wa wundi uvuga, si huyo anayesema, ahubwo nubwo yabishaka, hata kama anaweza akataka, kubera intege nke zimurimo, kwa maana udhaifu ulio ndani yake. Satani yamaze kumuhisha umubari wibanga ryo kubabarira, shetani ameshamficha siri ambayo ya kusamehe. Niyo abigerageje, hata akijaribu kusamehe, azatiripota, yeye anafinya agashiramo umubari utariwo, anaweka namba ambayo haimo, azatiripota, anafinya akavuga ngo yawe bari atababari, anasema amesamehe na hajasamehe. kubivuga cyane, nawaambia sana abantu bashobora kubahuza, yego watu wanaweza wakawaunganisha, bigashoboka umuntu ufite umutima w'urukundo, inawezekana yule ambaye ana moyo wa upendo, umutima umenetse, moyo ambao ashobora kumva, mushobora kubunga bakumva bakihana, mnaweza mkawaunganisha wanatoka. ariko hari abandi bantu, lakini kuna watu wengine ushobora kubunga, unaweza ukawaunganisha, hanyuma agakora, alafu anafanya ico bitu buryarya muri we, kile wanachoita unafiki ndani yake. Tuzagiye umuntu azatiripota telefoni itariye, ndipo mtu anafinya simu si yake, ugeze kuri pine, mpaka unafika kwa pin, kugeza igihe bagusaba pine ya kangahe, hari n'izigira zitatu, kuna zile unafinya mara 3. Iyo umuntu atanga imbabazi zitamurimo, mtu akitoa msamaha ambao hayumo ndani yake, abagerageza gukora ikitamuvuyemo, anajaribu kufanya kitu ambacho hakimo ndani yake, abari mashakisha gukora, anajaribu kufanya ngo bigaragare ko hari icyo yakoze, ndipo sasa ionekane kuna kile amekifanya, kandi ntacyo yakoze, na hakuna kitu alichokifanya. Iyo umuntu atababariye umutima we, mtu asiposamehe toka kwa moyo wake, abafite ibibazo bikomeye birenze uwo yari kubabarira, ana matatizo makuu zaidi ya yule ambaye angelimsamehe. Ikibazo twebwe tukireba mu wakoshe cyane, shida tunaangalia kwa yule ambaye amekosea, ariko ikosa rikomeye, lakini kosa la kuu ni wewe wa kabiri ushobora gukosha double nka wa wundi wakosha cyake, ni wewe ambaye unaweza kukosa mara mbili zaidi ya yule ambaye amekukosea. Mu gitabo cy'Imigani ibice 15, Methali 15, mwanditsi yaranditse Salomo, mwandishi Sulemani akaandika, yaravuze ngo gusubizanya neza gosha uburakari, akasema kujibu na upole na ungwana inatuliza, gusubizanya neza gosha uburakari, kuweza kujibu na upole inatuliza sirika. Lakini neno ambalo linahuzunisha, ijambo ribabaza, neno linalohuzunisha, rizarivutsa umujinya, uanga linaamsha kukasirika. Mutegere neza, iyo umuntu akubwiye nabi cyangwa akakugira nabi, mtu akikwambia vibaya, biza bituma wewe urakara, inafanya wewe ukasirike, ndetse bizatumye yungu yakubwira nabi akugira nabi iwe yarakaye kare, na yule ambaye amekwambia mbele ya kwanza ameweza ariko Biblia ikivuga ni kile, lakini Biblia inasema nini? Iyo yagutanza karakara akavuga nabi mbere yawe, huyu akikasirika na kukuambia vibaya, agira umuntu dusomera ijambo ry'Imana mwumva ukuntu havuga, msikilize vile neno la Mungu linasema, alisemi kutuliza mwumva uko hasira. Biravuga ngo rero
inasema uyu nimba kugiriye nabi, kama huyo amekutendea vibaya akakubwira nabi, na kukuambia vibaya, ntabwo mutari ukumusubiza. jibu si kumjibu vibaya. Umukristo utemera gutsindwa, Mkristo ambaye hakubali kushindwa, umukristo bwawe babukira ububebe, Ukristo wako ni uchanga sana, udogo. umukristo iteka ryose, Mkristo kila mara nushaka kugera kugakiza no mu mbaraga z'Imana, ukitaka kufikia wokovu na nguvu za Mungu, uzawemera gutsindwa igihe cyose kugira ngo usingire intsinzi. unakubali kushindwa kila mara ndipo uweze kuchukua ushindi. Kwa mambo ya kiroho gutsinda unashinda igihe twiyemeje gutsindwa mu mubiri, kwa wakati tumekubali kushindwa kwa mwili, tugatsinda mu buryo bw'umwuka lakini tunashinda kiroho kwa mambo ambayo hayadhihiriki. Kwemera gusaba imbabazi wakugiriye nabi, kubali kumwomba msamaha yule ambaye amekutendea vibaya, aho yuko ari wowe munyamakosa, si kwamba wewe ndiye mwenye makosa, gutsindwa mu maso y'abantu, bali umekubali kushindwa mbele ya macho ya watu, ukegukana igitego mu maso y'Imana, lakini unaweza kushinda mbele ya uso wa Mungu. Hiyo rero ibanga rikomeye Satani yabafunga. Hiyo ndiyo siri ya kuweza kusamehe watu wamepokonywa. Abantu rero aho Satani yabafungi, hapo ndipo watu wamefungwa. Abantu barakabakaba, watu wanapapasa papasa. Ijambo ngo ribabaza, neno ambalo linasirisha, limzusa umujinya, litaamusha hasira. Iryababaje ni iri, lile ambalo limeweza kuumiza ni gani? Niliwasubije, ni lile ambalo amejibu. Huyu mwene data yamaze kugwa mu cyaha, ndugu ameanguka kwenye dhambi, ntiwemere nawe kugwa mu cyaha, na wewe usikubali kuanguka kwenye dhambi. Icugomba gukora niki? Utakachokifanya nini? Ugihe mwene so yavuze nabi, wakati ndugu yako amesema vibaya, mwene so yakoze nabi, wakati ndugu yako amenena vibaya, iya kugiriye nabi, akikutendea vibaya, shakisha. Biblia zitubwira ngo mbere yuko uvuga, Biblia inasema kabla hujasema, ubanze utekereze inshuro 7, fikiria mara 7 mbere yuko uvuga, kabla hujatoa neno. Ico bisobanura nini? Inamaanisha nini? Bisigura, inamaanisha ngo banze ushakisha utekereze, fikiria tena umuti, dawa, amagambo meza, maneno mazuri ashobora guhosha uburakari bw'uyu muntu, ambayo anaweza kutuliza hasira ya mtu huyu. Muri wewe wabwiwe nabi, wewe ambao umeambiwa vibaya, harimo umuti w'igisubizo, kunayo dawa ya jibu ushobora gutuliza umutima w'uyu muntu ambayo itatuliza huyu ambaye amekuambia vibaya. Hello, tusomere ijambo ry'Imana, tusomee neno la Mungu. Igisubizo ciza, yego, gicuza uburakari. Igisubizo ciza, jibu nzuri, gicuza uburakari. Gucuza murabizi ni ibintu biba byafurubiye, vitu ambazo zimechemka, naho ijambo risesereza ribyutsa umujinya. Mwumve, gusesereza, kuumiza, bivuga ko wasesereje n'uwasubije uwakoshe mbere. Yule ambaye ameweza kuumiza mwingine ni yule ambaye amemjibu yule aliyemwambia wa kwanza. Yaguye mu kibazo, mtu akiwa ameanguka kwenye tatizo. Hello, turi kumwe, tuko pamoja. Uzamuri ibiganza, nyosha mikono. Amen. Dufite ibibazo, tuna matatizo, turi mu gufusha abantu mu buryo bw'umwuka, tunafiwa na watu kwa mambo ya kiroho. Intumbi y'umuntu umwe, maiti ya mtu mmoja, ikagwaho intumbi z'abandi 100, inaanguka maiti ya watu 100. Ni kibazo gikomeye. Hiyo ni shida kubwa. Twakagombye gushakisha umuti, tungelitafuta dawa. Uyu wakomeretse niki cyamukomerekeje? Huyu ambaye amekwazika ni nini iliyomkwaza? Nimba hakomeretse 5, kama kumekwazika 5, shakisha umuti wo kuvura zino ngombe, tafuteni dawa ya kuwatunza hawa, sikire bongere basubira mu murimo, ndiposa wapone warudie kwenye kazi. Umuntu umwe ari mu gukomereka abandi 100 bagakomereka. Mtu mmoja anaweza kukwazika na wengine 100 wanakwazika. Kwa nini? Utamenya imbaraga zo kubabarira, kwa maana kutojua nguvu za kusamehe. Biblia yavuze ngo uyu muntu asubiza, Biblia imesema mtu akijibu, igisubizo cy'umuntu, jibu la mtu ngo kiza gicuza uburakari bw'umuntu, kitatuliza hasira ya mtu. Kandi ngo uyu muntu asubije wamubwiye nabi, na mtu akimjibu aliyemwambia vibaya, bari masesereza, yeye anamkata kabisa. Tekereza amagambo uzusesereza, fikiria maneno unayosema ya kuwakata wengine, tekereza ibintu uzuvuga, fikiria maneno unayosema. Umuhanga mu gukomera muri abo bombi nini? Yule shujaa katika hawa wawili ni wirinda amagambo yo gusesereza, ni yule anayejihadhari na maneno ya kumuumiza mwingine, hanyuma akagira imbaraga zishobora gutuza, zishobora guturiza bwa burakari bw'umuntu, alafu anakuwa na nguvu za kuweza kutuliza huo hasira ambayo Imana yagushize hamwe nabo mubana. Kwa nini Mungu amekuweka karibu na hao mnaokaa na wao? Imana yagushije n'uwo mugabo wawe n'umugore wawe. Kwa nini Mungu amekuweka na huo mume wako na mke wako? Imana yabashize mu itorero rimwe ni mu itsinda. Kwa nini Mungu ameweka kwenye kundi moja, kanisa moja? Fisiko hariho bamwe babira vuba, ni kwa maana anajua kuna wanachemuka haraka, abandi bagomba guturiza abandi, na kuna wale ambao wanafaa kuwatuliza wengine. Hariho barakaye vuba cyane, wakati kuna wale wamesirika haraka. Wirinda amagambo ashobora gusesereza, jihadhari maneno ambayo yanaweza yakaumiza, umubwira amagambo y'ururusu, bali mwambie maneno ambayo yanatuliza moyo wake. Yesu aravuga ngo, Yesu akasema, umuntu nacumura 70, mtu akikosea mara 7, nduhekera aho ngaho, usiachie hapo, ngo 70 imara 7, kandi aravuga ngo uzababarira mugenzi we, na akasema atakayemsamehe nduguye naje nzamubabarira, na mimi pia nitamsamehe, kandi ngo utazababarira na tunda za yule aliyesamehe, na data mu ijuru utazamubabarira. Yule ambaye hasamehe baba pia hatasamehe. Satani yanga ko tubabarira. Kwa nini shetani hataki tusamehe? Kubabarira
kubabarira kusamehe n'urufunguzo, hiyo ni kifunguo ruza rwinjiza umuntu mu mudendezo w'amahoro y'iteka, ambaye inamuingiza mtu kwenye furaha ya milele. kubabarira Kusamehe ni funguzo, ni funguo zazikingura umuryango w'amahoro, inayofungua mlango wa amani, undakinjira mu mahoro y'iteka ryose. mtu anaingia kwenye amani ya milele. Impamvu Satani yanga ko tubabarira ni kwa nini shetani hataki tusamehe? Satani ni umwanzi w'amahoro, Shetani ni adui wa Satani amani. ntazakenera ko dutuza, Shetani hataki tutulie. iteka ryose Mara kwa mara akenera ko matiko abaho mu rusengero, anataka mafarakano yaje kwenye akenera kanisa, ko matiko abaho mu makorali, anataka mafarakano yaje kwenye akenera ko kwaya, matiko abaho muri za ministeri na anataka mafarakano yaje kwenye ministry. Ndiyo mpamvu yagihisha abantu benshi funguzo, ndipo sasa amewaachia watu wakawanyang'anya kubera ko funguo, yamaze kubanogora amaso, kwa maana ameshawatoa macho ya kiroho. turashobora kumenya ngo bakabakabe bamenya ifunguzo, hawezi hata kugusagusa ndipo sasa wafikie funguo. nimba ushaka kugira amahoro yuzuye, kama unataka kuwa na amani ya kujaa, babarira mugenzi, msamehe nduguye, kugira ngo bashe kwinjira mu, ndipo sasa uweze kuingia kwenye amani. Bwana asifiwe sana. Asifiwe Turi Yesu. kumwe, Tuko pamoja, tuhereze Imana icyubahiro. tumpe Bwana utukufu. Ntabwo ari inzira yoroshe, ntabwo ari inzira yoroshe, kira Yesu akuyobora inzira ibikomeye zazo. intwaro ya kirimbuzi izisenya inkambi za Satani, silaha ya nyuklia inayobomoa kuta za ibilisi. nimba hari ikintu kiza kivumbura kigasenya kigashira hanze umugambi wa Satani, kama kuna kitu hubomoa lango la ibilisi, ari nayo mpamvu Satani abyanga, na ndiyo maana shetani anakataa, ni intwaro yo kubabarira. ni silaha ya kusamehe. Kubabarira Kusamehe ni intwaro ya kirimbuzi, hiyo ni silaha ya nyuklia. ibabariye uburashe mu bwami bwa Satani, ukisamehe mtu umeshuti katika kandi ufalme wa urashe mu ibilisi, bwami bwa Satani, na ukishuti kwenye ufalme wa imigambi ibilisi, ya Satani yo guteza amacakubiri ibifeiri, mipango ya ibilisi ya kuweza kuleta mgawanyiko imefeli, nta kindi abera babereho, na hakuna kingine ambacho watakatifu wanaishi. kugenda dusenya imigambi ya Ni Satani, kuenda tukibomoa hila za ibilisi, kugenda dusenya imigambi ya ni Satani, kuenda tukibomoa hila za nta kindi ibilisi. kizatuma dusenya imigambi ya Satani, Hakuna kingine kitakachotupa nuko kubomoa, tuzakoresha intwaro yo ni kubabarira. kutumia silaha ya kusamehe. Kubabarira Kusamehe ni intwaro yo kwitwaza ni buri mwanya, silaha ya kubeba kila ni wakati, ifunguzo ugomba gutwara anytime. ni funguo ya kubeba kila wakati. Wacumurira mu kazi, Unaweza ukafanya makosa kazini, wacumura aho ucumba, unaweza ukafanya makosa ukisonga ushobora ugali, gucumurira mu modoka, unaweza ukafanya makosa kwenye gari, ugahura n'amakanga wariye karungu, unapatana na makanga ambaye amesirika kabisa akanga kugusubiza change, na akatai kukurudishia change, warangiza umusuka amajanja, alafu unakasirika ya ukweli. kandi batamba ngabo benshi batazabakirana, Na makanga ni kama wengi hawa, iyo umuha amafaranga arengaho bukeye, ukimpa pesa kubwa hawezi kukurudishia, azavuga umukoraho ngo nipatie change, ukimgusa nipe change, ntiyumve ntanahinduke, anajifanya ni kama hasikii, ugasubira ukamukoraho, unamgusa tena agahindukira n'uburakari bwinshi, anageuka na makasiriko, akakora ngo subiri wewe nakuja, akakwambia subiri kidogo nitakupa, akagutambuka kaje inyuma, anakupita anaenda nyuma, yaje kugaruka ntareba muri ya side urimo, akikuja kurudi hata angalia ile saidi, aragenda yishuza mu marenga kugira ngo agutambutse, ataenda akiwalipisha wengine ndiposa akupite. n'umukoraho gutya, Ukimgusa hivi aravuga ngo lakini wewe uko na shida gani, anakuambia wewe ufitikie kibazo, kandi aguhindura umusaza bivuge cyane kugira ngo n'abandi bumva, na akubadilishe mwenda wazimu ndiposa wengine pia waweze kusikia iyo sana. udafite igishobora gucuza uburakari, Kama huna kile ambacho kitatuliza makasiriko, ushobora kwitwa umusazi mu modoka waraye, unaweza ukaitwa mwenda wazimu ukiwa kwenye gari, kandi Satani cyabashaka ni na kile ambacho ibilisi iyo anataka agutejeje uburakari gutya, akikurushia makasiriko iyo hivi, aguteye umushari w'uburakari, akikuletea mshale wa kukasirika, abagutiripose mu bwongo, ameshakugusa kwenye icyo ubongo, gihe icyo wari ugiye kuvuga n'icyo wari ugiye gukora, kile ungelisema na kile ungelifanya uhita utakaza icyerekezo, tayari unapoteza mwelekeo. hello, Tueleze Imana icyubahiro, tumpe Bwana utukufu. Kwani muzi mmesikia? impamvu Satani azagenda ashotora abantu, Unajua kwa nini ibilisi anaenda akiwachokoza watu? nukugira ngo agende adutesha icyerekezo ibyo twari tugambiriye gukora, Ndipo aweze kutupoteza kwenye mwelekeo ntitubigereho nguko twabigambiriye, na tusifikie kama vile tumetarajia. wavuye mu rugo ufite morale yose, Umetoka nyumbani ukiwa na moral, ndetse kuragenda witegereye uturirimbo, na hata unaenda ukifikiria nyimbo tu, urasubira mu gitaramo cyabaye, unarudia kwenye ibada mliokuwa Satani ndani. kame hatega umuntu ukwaza gusa. Shetani anamweka mtu ambaye atakukwaza. Impamvu Satani adutegiriye myambiri, Kwa nini shetani anatuwekea mshale hiyo?
umugambi wari ufite swate wo gusenga, ndiposa hilo lengo la kuomba ulilokuwa nalo, umugambi wari ufite swate wo gukora cyane, lengo la kuweza kutumika zaidi. Hari abantu bagira uburakari bwinshi, kuna watu ambao wana makasiriko mengi, abantu baza barakara ngo bakava imyundo, kuna watu wanakuwa na hasira mpaka wanatoa damu kwenye mapua, ngo amaraso ataza, analala akiwa kabisa ndiposa damu isije. Hari abantu bamwe satani yamaze kugira imbata zikomeye. Kuna watu wengine wameshakuwa watumwa wa ajabu, umuntu urakara imyundo ikaza amaraso, mtu ambaye anasirika hata damu inatoka kwenye mapua. Kuna wengine akikasirika hawezi kukula, lakini shetani ana nguvu. Satani uzumaria iza imbaraga, shetani ambaye anamaliza njaa nguvu. Ariko muzukundi inzara isirya, mnajua vile nguvu njaa huumiza. Harandije iberuka kundi lejo bundi, kuna mahali njaa imewahi kuniuma huko kwingine. Njewe yo ari ibiryo nzantaka, mimi ikiwa ni chakula ninasema nzavuka ko nshonje, ninasema nina njaa, ariko mfite icyizere yuko nzi konje, lakini nikiwa na imani ya kuwa nitakula. Ariko nisoke mu nzu ntari mu rugo, lakini nikitoka nyumbani shobora kugira n'imisi 2 mbaye mwiri cyayi ntarya n'itatu, ninaweza kumaliza hata siku 2 nikinywa chai hata 3. Hari uburyo inzara yandiye ejo bundi, kuna njaa imeniuma juzi, ariko ntabuze ibiryo, lakini sikuwa nimekosa chakula, ntari mu rugo, sikuwa nyumbani. No ntekereza ikintu, nikafikiria jambo, hari ikindi kintu kiza kiryana nk'inzara, kuna kitu kingine ambacho huumiza kama njaa. Muziki ndo natekereje, mnajua kile nilichokifikiria, natekereje kundi inzara ihaye indya, nimefikiria vile njaa inaniuma, kandi mu rugo hari ibiryo, na nyumbani kuna chakula, gusa distance yo kugira ngo mva hondi ngere mu rugo ndi, kutoka mahali nilipo mpaka nifike nyumbani. Ntekereza umuntu, nikafikiria sasa mtu uribwa n'inzara adafite n'icarya na nijoro, ambaye analiwa na njaa na hana chakula cha kukula usiku. Ntekereza umuntu uribwa n'inzara nijoro adafite icazarya ejo. Fikiria mtu anayeumwa na njaa na kuna kitu cha kukula asubuhi. Kuna vitu tunafanya hapa lakini ni kudeka. Hari abantu bagowe muri inosi, kuna watu waliosumbuka ulimwengu huu. Hello. Nilichokuwa nataka maanisha, shetani anakuwekelea mtego ndiposa aweze kukuzuia kufanya lengo lako. Na hata unasema mimi nikikasirika mapema, na hata inanifanya hata niende mapema. Alikuwa anataka uende mapema. Kuna customer mmoja ambao anamkoroga mtu, mimi amenikoroga narudi nyumbani. Hiyo ndiyo ibilisi alikuwa anaitaka. Biblia imesema ijambo risesereza, neno ambalo linaumiza riza ribzotsa umujinya, wanga linaamsha makasiriko. Ariko umuti wo kumara ubwo burakari, lakini kile cha kumaliza hasira hiyo no gusubizanya neza, ni kuweza kumjibu mtu na upole. Hello, turi kumwe, tuko pamoja. Muzamuri imani ichwa, pe Bwana utukufu. Yani burudisha nikiruka ruka Hosana amen, yani burudisha nikiruka ruka Hosana amen. Mundu nakubwira nabi, mtu akikuambia vibaya uko yaba ari kose, vile alivyo, tukarebe wa Mungu, usiangalie mtu huyo, uzarebe inyuma yuko hariho Satani, angalia nyuma yake kuna ibilisi. Ubusanzwe mubanye neza, kwa maisha ya kawaida maishi na hivyo, kandi vyiza akora nivyo byinshi kuruta na mema anayo yafanya ni mengi zaidi ya mabaya anayoyafanya. Tuzatugira kwihanganira abandi, tuwavumilie wengine. Nimba uyu munsi anyereye, kama leo ametereza akagira icyakora kikubera kibi, na kuweza kufanya jambo ambalo si nzuri kwako, umufate ku buzima bwiwe bwose uko asanzwe. Usichukulie kwa maisha yake ni hivyo hivyo. Satani ni umwanzi, shetani ni adui, ni ubikoze kugira ngo bibe gutya, ndiye aliyefanya ndiposa iwe hivyo, kugira ngo mubano wanyu uhungabane, ndiposa kuishi kwenyu pamoja kuweze kuishi. Lakini ukiona iko hivyo, usurangiza nyuma y'ico kintu kibaye, angalia nyuma hicho kilichotendeka, umenye ko Satani hari umubano, hari ikintu ashaka gusenya. Ujue shetani kuna kile anataka kukibomoa. Numara kusobanukirwa neza, ukimaliza kuelewa hayo, umenye ko niba bakubwira ngo uyu muntu ni mubi, na kukuambia mtu huyu ni mbaya, bakakubwira ngo uyu muntu ndetse mu kugenda kuvuga, wanasema hata mtu huyu anaenda akikusengenya. Hari abantu bafite inganda mu mitima yao, kuna watu ambao wana mahabara ndani ya moyo wao yo kwicara icura gusimigambi miyo ya kuendelea kutengeneza mambo mabaya kwa watu wengine. Lakini nataka nikwambie ndugu yangu, Yesu yabikoze neza cyane. Yesu amefanya vizuri zaidi. Yabanaga na Petero n'izindi ntumwa, alikuwa anaishi na Petro na mitume wengine. Hanyuma ngo biba ngombwa ko basubira kandi Yerusalemu, alafu ikawa lazima waweze kurudi tena Yerusalemu. Kandi ngo Yerusalemu bari bahaushije Yesu waje kumufata, na Yerusalemu alikuwa karibu Yesu ashikwe na kuuawa. Ono Yesu aravuga ngo biharageze rero ko alafu Yesu akasema imetimia niweze kurudi Yerusalemu. Hanyuma Petro ni Yerusalemu cyangwa ni kwa Marta? Yerusalemu. Hanyuma alafu ngo Yesu abivuze, Yesu aliposema, Petero ngo avyumvira mu mubiri.
Petro akaweza kuhisi kwenye mwili. Aravuga ngo uyu mugabo twamuvanije hariya. Akasema huyu mume tumeweza kumtoa hapo. Yabwira ko ari warinze Yesu ngo ntibamufate. Na imagine alikuwa anafikiria yeye ndiye amemlinda Yesu ndipo sasa asishike. Iwe yamamukwega ku ruhande. Yesu akambeba Yesu kando. Aramubwira ati mzee. Akamwambia mzee, Tabintu zo gusubira hariya. hakuna mambo ya kurudi huko. Kuzibazo twahuriye nazo. Unajua matatizo tuliyopatana nayo huko. Yesu yakoze ijambo ry'igitabo. Yesu amefanya jambo la ajabu zaidi. Ntabwo yigeze avuga Petero. Hakuweza kumsema Petro. Kandi birize tubura ngo Petero yari inyuma ya Yesu. Na Biblia inasema Petro alikuwa nyuma ya Yesu. Ariko ngo ntabwo Yesu yavuze ngo mve nyuma Petero. Lakini Yesu hajasema toka nyuma yangu. Kandi yarazi Petero kwa na alikuwa anamjua Petro alikuwa nyuma yake. Ariko yamenye ko Petero nzi. Lakini alikuwa anamjua Petro ninayemjua. Petero tubana mu bitaro. Petro tunaishi pamoja naye kwenye ibada. Petero tubana mu bikorwa byose. Petro tunayokaa naye kwa kila jambo. Petero nahamagaye. Petro niliyemjua. Yesu amenye ko uyu Petero. Yesu akajua huyu Petro. Wa undi yahamagaye mu bigishwa. Aliyemwita kwa wanafunzi. Amenya neza yuko Petero atobikora. Akajua Petro hawezi kufanya jambo hilo. Amenya neza umugambo ukomeye cyane. Lakini akajua mpango mkuu. Aravuga ngo inyuma ya Petero. Akasema nyuma ya Petro. Hari zindi mbaraga zitari Petero. Kunazo nguvu zingine ambazo si Petro. Aravuga ngo mve nyuma Satani. Akasema toka nyuma yangu Ibilisi. Aravuga ngo mve nyuma Petero. Hakusema toka nyuma yangu Petro. Kwa nini? Yamenye ko Petero wabikoze. Amejua si Petro aliyefanya. Ahubwo ni umwuka wa Satani uri nyuma ya Petero. Akajua ni roho ya Ibilisi aliye nyuma ya Petro. Imana yaturemye twese. Mungu ametumba sote tukiwa wema. Ariko Satani kubera ko ari umwanzi. Lakini kwa maana Shetani ni adui. Ugenda twinjiza mu mundyari. Anaenda akituingiza kwenye mafarakano. Twangare tumarane. Ndipo sasa tumalizane tukataane. Yani burudisha. Ikirukaruka. Hosana amen. Uyu nguyu Satani ashobora kumukoresha. Huyu Shetani anaweza akamtumia. Kubera ko aziko muri uyu nguyu. Kwa maana anajua ndani ya huyu. Niwe Imana izakoresha kugira ngo akubere igisubizo cy'kibazo. Ndiye Mungu atakayemtumia awe jibu lako. Duhora mu ntambara. Tunaendelea kuwa kwenye vita. Imana iraturwanira. Mungu anatupigania. Satani akaturwanira. Shetani pia anatupigania. Imana iravuga ngo ndanyuzwe nzamukoresha. Mungu anasema huyu nitamtumia. Igisubizo cyabyicaza. Awe jibu la bishop. Satani akamenya yuko muri ndanyuzwe. Lakini Shetani anajua ndani yangu. Akamenya yuko ari mu igisubizo cyane. Anajua kuna jibu lake. Icyo Satani akora niki? Atakachokifanya Shetani. Arwanya wa undi uzava mu igisubizo cyane. Atapiganisha yule atatoka jibu lako. Hanyuma akamuhindura umwanzi wao. Alafu anambadilisha kuwa adui yako. Mnumva Mnasikia vizuri? Anakipiganisha ni nini? Kugira ngo uzabure igisubizo cy'ikibazo. Ni ndiposa uweze kukosa jibu la tatizo lako. Yesu aravuga uyu Petero. Yesu akasema huyu Petero. Nibutse ukuntu yasize inshundura ziwe. Nimekumbuka vile ameweza kuacha kazi yake ya kuroa. Yasize urugo rwiwe. Nakumbuka vile ameacha boma lake. Biblia iratubwira ngo hari umunsi umwe Petero. Biblia inasema kuna siku moja Petero. Ngo yabashije Yesu ikibazo. Amemuuliza Yesu. Aravuga ngo se Yesu we. Akamuuliza je Yesu. Twebwe twasize byose. Akina sisi tuliacha yote. Tukagukurikira. Na kuweza kukufuata. Twasize abadamu n'abana. Tumeacha wake na watoto. Inshundura twazisize ku mazi. Tumeweza kuacha hata vitu za kuroa. Alafu yote tukaacha. Tukakufuata tukijua tutapata yote. Kwa hivyo ibada zimekuwa zaidi. Hatuna faida ya pesa. Na Petro Yesu alimtoa kwenye pesa. Petro akamuuliza Yesu. Akamuuliza kina sisi ni nini tutakayolipwa? Yesu akamjibu kwa maneno mawili. Akamwambia dunia hii talipwa 100%. Alafu mbinguni mtaweza kupewa uzima wa milele. Petro huyo aliyemuuliza Yesu. Shetani akamuingilia. Akamwambia tusiende huko. Tusiende kwenye ibada. Tusiende kutembelea watu. Tusitende wema. Alichokifanya Yesu nini? Amesema Petro. Amemwangalia kwa hiyo sura ya kuacha mambo yake na kumfuata. Yesu hajamuona Petro kwenye makosa. Bali amemtazama kwa mema aliyoyaacha. Akasema huyu si Petro. Ni Satani shaka kundwara. Bali ni Shetani anayetaka kunibeba Petro. Tekereza ba Petro ba uri mu gutakaza. Fikiria kina Petro wako unaowapoteza. Tekereza inshuti za uri mu gutakaza. Fikiria ndugu zako marafiki unaowapoteza. Kunanirwa kushera ururimi rwawe. Kwa maana ya kutoweza kuzuia ulimi wako. Shetani ni adui. Ushaka kudutanya n'abavandimwe. Anayetaka kutukataza wadugu. Ushaka kudutanya n'abatura. Anayetaka tusikue na wajirani. Ushaka kudutanya n'abavyeyi. Anayetaka tutengane na wazazi. Hari abantu batandukanye n'abavyeyi babo. Kuna wengine wameachana na wazazi wao. Ngo bararoze. Eti wamekuwa wachawi. Eti wengine wanafanya mambo haya. Lakini nataka nikuambie. Mzazi wako awe mchawi. Mzazi wako awe mwizi. Mzazi wako awe mlevi.
bado ni mzazi. Uzagira umutwaro wo kumusengera. Uwe na mzigo wa kumwombea. Kandi nibigeraho kuvuga ngo data na mama. Na ikifikia mahali pa kusema baba na mama. Uzabubahe nk'abavyeyi. Uwaheshimu kama wazazi. Icyo bakoze, icyo bizeye. Kile walichokiamini. Satani yarabarigani. Shetani ameweza kuwaibia. Ariko Satani ntazakiza icyitwa umuvyeyi. Lakini shetani hatatoa kile ni mzazi. Yo mambo rero ndukarebe ikosa cyane. Ndio maana usitazame kosa sana. Bali uyahesabu mema aliyokutendea. Ariko ari umurozi. Kama huyu ni mzazi lakini ni mchawi. Ntabwo ashigikiye abarozi. Mimi si washiki mkono. Kandi birivuga ngo bazasha. Na watachomeka. Abarozi n'abantu bagira ishari cyane. Wachawi ni watu ambao wana unafiki. Klasi ya mbere y'abarozi ni ishari. Klasi ya kwanza ya wachawi ni unafiki. Nasari. Nasari hao wa nasari. Sasa kile munsi ya nasari. Baby class. Ntabwo deke ntabwo baza bakora mashi. Deke uretse kuryama gusa no kubuhuhiriza n'ibikoma. Anyway, ariko ni ishuri. Lakini ni shule. Kubera ko burya deja kana kaba kagiye muri environment katari gasanzwe. Mtoto tayari ameenda kwenye mazingira ambayo hakuwa anazoea. Kurya no kwisanga mu bandi kurya naryo ni shule. Kujipata kwa wengine pia hilo ni shule. Ariko deke lakini deke ya hapo hakuna shule. Ariko umwana yatangiye kugira muri nasari. Lakini mtoto akifika kwenye nasari. Abari matangira kuzamuka. Sasa ameanza kupanda kabisa. Bwana asifiwe sana. Asifiwe Mwokozi. Hiyo ndiyo kusoma. Bwana asifiwe sana. Asifiwe Mwokozi. Tugomba kwirinda bavandimwe. Tunafaa kujilinda ndugu zangu. Tugomba kureba kure cyane. Angalia mbali zaidi. Kurutaho Satani areba. Zaidi ya pale shetani anaangalia. Turumva neza? Mnasikia vizuri? Imbu umuntu akoziki. Kama mtu amefanya hiki. Ikiza hivyo yakoze kandi byinshi byiza. Hakijaondoa mema aliyofanya na ni mengi. Nubwo yakoze kingiki. Kama amefanya haya. Umubabari. Msamehe. Kubera ko kwa maana mugize ngo twishinga abantu uko bari mu kutugira hano hanze. Tukiwaangalia watu vile wanatutendea mabaya. Hari abantu tohereza no. Kuna watu hata huwezi kuwasalimia. Hari abantu togira neza ubuzima bwawe bwose. Kuna watu huwezi kuwafanyia mema maisha yako. Nataka niwaambie jambo hili ndugu zangu. Satani niwe watumye abantu bangana. Shetani ndiye amefanya watu waweze kuchukiana. Mateka ya Afrika yari imwe. Kwa Afrika wakati ya historia ilikuwa moja. Wazungu niwe batuzani batugenda badushiriraho imipaka. Lakini wazungu wakaja wakatuwekea mipaka. Ndio mambo mumva keshi mu bihugu bya Afrika. Ndio maana unapata katika nchi za Afrika. Kugeza n'ubu hari intambara zo kuvuga ngo hango bakoroni bakata ngo hahari muri iki gihugu. Mpaka unasikia wanasema hapa walipokata kulikuwa kwetu. Abandi ngo ibingibi bizari bimeze gutya. Wengine wanasema haya alikuwa hivi. Izo ni Satani wakoze ibyo bintu kugira ngo abantu bamarane. Huyo ni shetani aliyefanya mambo haya ndipo watu wafarakane. Ariko Yesu areba Petero. Lakini Yesu akamwangalia Petro. Aravuga ngo Petrus. Akasema Petro ninayemjua. Petero nahamagaye. Petro niliyemuita. Petero ndiyo kora bindi. Petro hawezi kufanya. Aramubwira ngo iyi ni Satani. Akasema huyu ni shetani. Ishaka kunkiza huko. Anayetaka kuniondoa Petro. Ureke dukomeze bene data. Acha tuendelee kuimarika ndugu zangu. Bari mu kugenda bagwa. Uwe imara na watu ambao wanaanguka. Mundu ndakagwa ari umwe ngo agwisha abantu bose. Tuasianguke kwa mmoja waangushe wengine. Tubabarire. Tusamehe. Imbabazi ni umuti womora. Samehe ni dawa inayoponya. Imbabazi ni kintu gicuza, ni kintu gikira hasi umugambi wa Satani. Msamaha unazima moto wa ibilisi. Tumpe Bwana utukufu. Turi kumwe ba? Amen. Ko murumva? Haleluya. Kubabarira. Kusamehe. Isomo zaribwiriza iminsi. Hili nitalifunza kwa siku nyingi. Kubabarira. Kusamehe. Kubabarira. Kusamehe. Kandi kubabarira. Kusamehe. Aho bigorerera. Pahali ni vigumu. Tibisaba kubabarira gusabye imbabazi. Haifai umsamehe aliyekuomba msamaha. Cyo bita rio ukweli. Kubabarira. Kile kinachoitwa ukweli kusamehe. Kubabarira udakeneye kubabarira. Ni kumsamehe yule ambaye hataki hata kusamehewa. Kwa bandi bafite inzika. Kwa maana wengine wameweka hata ubaya. Bafite na za MOP. Sani MOP ayi. MOP ututwa kuri polisi twa dupapuro twibirego niki. Obinamba. Wengine wana obinamba. Ukora abantu bibitseho za obinamba. Kuna watu ambao wako na obinamba hapa. Bazigenda no masakame. Wanaenda nazo kwenye kibeti. Obinamba muzisobanura. Unajua obinamba inamaanisha nini? Ni umuntu watanze kirego muri polisi. Mtu ambaye ameweza kushtaki kwenye polisi. Akuba ngo mfite umutekano muke. Anasema nina usalama mdogo. Kandi umuntu ndeze umutekano muke. Na mtu ambaye analeta usalama mdogo. Edha n'umugabo wanje. Edha ni mume wangu. Cyangwa n'umugore wanje. Edha ni mke wangu. Cyangwa n'umuturanyi wanje. Edha ni jirani yangu. Cyangwa n'abavandimwe. Edha ni wandugu. Cyangwa ni data be. Edha ni baba ama mama. Hanyuma agatanga ico kirego. Anakushtaki sasa. Polisi chikora niki? Polisi inafanya. Irandika. Atawataandika. Ikamueleza agapapuro gatoya kangana gusa. Watampa karatasi ndogo. Ikamubwira ngo. Wanamwambia. Genda. Nenda. Niyonge. Akirudia. Uzaduhamagara. Tupigie. Bakamuhereza nimero. Watampa namba. Icho bivuze niki? Inamaanisha nini? Bivuze ko makosa uyu muntu yagukoreye. Inasema makosa huyu mtu aliyekufanyia. Wayeteze mu mutego muri polisi. Umeweza kuweka mtego kwenye polisi. Nurubanza. Hiyo ni shida. Rudateze gushira.
ambayo haiwezi kutatulika. Nukuvuga ko wewe ndukene ko ikibazo gishira. Wewe utaki shida itatulika. Ahubwo urasa ngaho washoye igishoro. Lakini ni kama umeweza kuweka kapito. Kugira ngo kigume chunguka makosa. Umewekeza ndiposa iweze kuweza kugira ngo bisagereho wa muntu azafunga. Ifikie mtu huyo aweze kufungwa. Iyo binamba baguhaye rero. Iyo binamba umepewa. Ntabwo ari umutekano babwizo. Huo si usalama. No, ntabwo ari umutekano. Si usalama. Nubona utahanye kao binamba. Ukiona umerudi na binamba. Uzamenye ko uriya wagiye kurega. Jua yule uliyemshtaki. Ntabwo ari uri muri insecurity gusa. Si yeye peke yake aliye katika insecurity. Lakini hata wewe unakaa katika usalama mdogo. Kwa maana umesha tayari leta. Ariko abakiri Yesu Kristo. Lakini waliompokea Yesu. Ntabwo tugenda tubikazaho binamba. Hatuendi tukiweka binamba. Amaraso ya Yesu. Damu ya Yesu. Amaraso ya Yesu. Damu ya mkombozi Yesu. Tubabarira abantu. Anafanya tuwasamehe watu wote. Bintu bingahe hanyuma nze kurangiza. Vitu ngapi alafu tutamatishe? Bindi zabibwiriza ninga. Mengine tutaendelea Jumapili. Halo? Hello? Turi kumwe? Amen. Kubabarira kusamehe si nyungu si faida z'uwababariwe za yule aliyesamehewa. Ndaza kuyabwira. Nakuja kuambia. Inyungu cyane ni wababariwe. Faida ni yule aliyesamehe. Kuruta wababariwe. Zaidi ya yule aliyesamehewa. Inyungu 7. Faida 7. Ariko ndavuga nkeya. Lakini nitasema kidogo, mengine taendelea. Kubabarira ni kikivamwo ibyiza byo kubabarira ni. Faida ya kusamehe ni nini? Kambivuga ni hoti cyambere. Kwanza, biravuga ngo kubabarira kusamehe ngo biza bitwomora ibisebe. Uwanga inaweza kutuponya vidonda twakomerekejwe n'abandi ambazo tumeweza kukwazika kwa ajili ya wengine. Sikiliza vizuri. Kuja mu ijuru ndabundi bwenge burimo. Kuja mu ijuru tabuhanga bundi burimo. Kuja mu ijuru ndayindi nzira uretse kwihana. Kuja mu ijuru tabundi bwenge burimo. Kuja mu ijuru tabuhanga bundi burimo. Kuja mu ijuru tayindi nzira uretse kwihana. Kubabarira kusamehe inyungu ya mbere faida ya kwanza biramongo biza bitwomora ibisebe. Huanga inatuponya vidonda twakomerekejwe n'abantu ambazo tumeweza kukwazika na wengine. Biramongo ntituzigera dukira namba. Hatutawahi kupona hata mara moja. Mugihe abadukomerekeje tutarababarira. Kwa wakati hatujawasamehe wale ambao wametukosea. Wewe wibwira ko ari wowe wakomeretse kubera ko ni wowe wagiriwe nabi. Wewe unadhani wewe ndio umekwazika kwa maana umefanywa vibaya. Lakini kwa mambo ya kiroho igisebe gikomeye cyane kidonda kile kuu ni igisebe cy'uwagiriwe nabi. Ni kidonda ya yule aliyefanywa vibaya. Iyo umuntu ababariye rero tu akimsamehe ngo abarimo yiyomora ibisebe muri we, yeye anatoa sasa vidonda hizo yakomerekejwe n'abamugiriye ambazo ameweza kukwazwa na wale ambao wameweza kumkwaza. Ubundi kumenya ko hari igisebe ufite, kujua ya kuwa una kidonda, nta kindi kiza gituma umuntu abimenya. Hakuna kingine kinachomfanya mtu ajue umwuka w'Imana ze isipokuwa Roho Mtakatifu. Umwuka ni uzumenya kubabaye. Roho ndiye anajua umeumia. Sizi namwe nimba bisabe. Sijui kama ninyi pia inakuanga hivyo. Ari kuzuvugana n'umuntu ndimwumvikana. Kuna wakati unazungumza na mtu lakini msielewane. Wenda mukaba mwotandukana ukagenda. Na muachane either uende. Kama mvundi mutima wako kubwira. Unasikia moyo mwingine unakuambia. Uko byari bigenze gute? Je, hivi ilikuwaje? Mutima wako ati muhamagara nyawo. Moyo unakuambia mpigie. Unditeka mashi. Mwingine anakuambia wacha. Mungu mutandukanye minuti 30. Tuambie mmeachana dakika hazijaisha. Ara amavuga ngo ni wowe uhinduka umunyamakosa. Atasema wewe ndio utabadilika kuwa mwenye makosa. Kandi imbabazaho gutanga imbabazaho bitagomba kubwira undi muntu. Na msamehe pahali haifai kumwambia mtu mwingine. Nabyo ndaza kuyabwira. Nayo nitakuja kuambia. Akenshi wigishije umuntu inama kubabarira undi. Mara nyingi ukimshauri mtu kumsamehe mtu mwingine. Warangiza ugahura n'umuntu rero utazi ico bitakubabarira. Alafu unapatana na mtu ambaye hajui kusamehe ni nini. Aza kubira ngo sivuze gute? Anakuambia umesemaje? Uzi ko umuntu ndakigenda. Unajua mtu huyu sijui yakoje. Ngo ya makosa yose yakoze yose. Haya makosa yote ambayo ameyafanya. Wala mahinduka yao. Yamebadilika kuwa yako. Ukazubabaika. Wewe usibabaike. Watu wengine wamejaa mapepo. Wewe unababaikishwa na nini? Ndakuzukokera ubwo n'ubwoba bwawe. Na kujua hiyo ni uoga wako. Umukristo. Mkristo agomba kugira ubwoba bw'icyaha. Anafaa kuwa na uoga wa dhambi. Icyaha nk'ungurufu. Kimbia dhambi kama mtu anayekimbia kifo. Kubabarira rero bitwomora ibisebe. Kusamehe ambayo inatuponya vidonda. Ninde utarababaye? Ni nani ambaye hajasamehe? Ninde utarababajwe? Ni nani ambaye hajakwazika? Ninde utaragiriwe nabi? Ni nani hajatendewa vibaya? Ninde utarabwiwe nabi? Ni nani ambaye hajaambiwa vibaya? Nimba hari uwagiriwe nabi. Kama kuna yule ameambiwa vibaya. Bivuga yuko ukeneye kubabarira. Inamaanisha unahitaji kumsamehe. Wewe wagiriwe nabi. Wewe uliyetendea vibaya. Babari wakugiriye nabi. Samehe yule aliyekutendea vibaya. Na wagiriye abandi nabi. Na wewe uliyowatendea wengine vibaya. Fati kubabarira abandi. Chukua hatua za kuwasamehe. Nyungu ya kabiri. Faida ya pili. Biravuga ngo kubabarira inasema kusamehe ngo ni imyumvire, hiyo ni imyumvire
ishobora guhindura, ni mafikra ambayo yanaweza kubadilisha ubuzima bwawe, maisha yako bugahinduka busha, yanabadilika kuwa mapya. iyo umuntu ababariye Tukisamehe nukuvuga ko ubuvuye mu mwijima, umetoka kwenye giza, ubuvuye mu icuraburindi, umetoka kwenye giza, ubuvuye mu zika, umetoka kwenye kubabarira rero kusamehe ubuhinduye imyitwarire yawe, kubadilisha mwenendo wako, ubuhinduye n'ubuzima bwawe, umebadilisha maisha yako, ubuhindutse undi muntu musha, umebadilisha kuwa mtu mwingine mpya. jewe nawe twarababariwe, jewe nawe twarababariwe, jewe nawe twarababariwe, jewe nawe twarababariwe. Abababaye bose genda ubabwire Yesu, abari mu ntambara cyangwa bageragezwa, birirwa mu misozi ubw'inkuru nziza, nuko Yesu ashobora kubakiza, nuko Yesu ashobora kubakiza. iyo umuntu yababariye rero, mtu akisamehe arakira, atapona agahinduka undi muntu na anabadilika kuwa mtu cya gatatu. Tatu, biravuga ngo kwihanganirana, inasema kuvumiliana no kubabarirana, na kuvumiliana ngo na kusameheana. amasomo abiri. Hizo ni somo mbili. Tegere neza, sikiliza. kwihanganirana, Kuvumiliana no kubabarirana, na kusameheana biravuga ngo ni amasomo abiri, ni masomo mawili wakomeye cyane, makuu zaidi, akomeye cyane, makuu zaidi, ngo azayigamwe abanyeshuri b'abahanga, ambayo anasoma wanafunzi wale mashuhuri. bene abangaba batagira ubwenge ntiborisha, Hawa ambao hawana kwihanganira mugenzi wawe, kumvumilia ndugu yako, ukababarira mugenzi wawe, unamsamehe ndugu yako, ni amashuri abiri akomeye mu ni buzima, masomo makuu zaidi kwa maisha, aruta za Harvard University, zaidi ya huko Marekani, aruta za Calvin n'izindi zose, kena hata Calvin na mahali pengine, aruta za Potchefstroom University, zaidi ya hata hizo university zote, aruta ari amashuri yose na zira za university, zaidi ya hizo university zote za huko. amashuri abiri akomeye mu buzima, Masomo makuu ni maishani ishuri ryo kwihanganira mugenzi ni wawe, somo la kumvumilia nduguye, ni ishuri ryo kubabarira ni mugenzi wawe. somo la kumsamehe nduguye. Hello. Chakani 4, biravuga ngo kubabarira kusamehe ntabwo ari ukugirira neza uwagukoreye amakosa gusa, si kumtendea wema yule aliyekufanyia makosa tu. nari nahavuze, Nilikuwa nimesema ntabwo ari ukugirira neza uwagukoreye amakosa gusa, si kumtendea wema yule aliyekufanyia makosa, ahubwo ngo ni igikorwa kigirira akamaro uwababariye, bali ni tendo linalomsaidia yule aliyesamehe. Satani adakenera ko tubabarira. Kwa nini shetani hataki tusamehe? Nuko azi ko nyuma yo kubabarira kwawe, Ni kwa maana anajua baada ya kusamehe kwako hari umumaro, hari inyungu ufite muri wewe, kuna faida ambazo unazo maishani mwako. Ukisamehe, ntabwo inyungu zigenda kwa wabari, faida zitaenda kwa yule uliyemsamehe, inyungu ziri kuri wewe, faida zipo kwa wewe. Bwana asifiwe sana. Asifiwe. Cha gatano, inyungu ya gatano, faida ya tano, yani balalala Hosana amen, yani burudisha nikiruka Hosana amen. Biravuga ngo kwihorera kuzuye, inasema kulipisa kisasi ya ukweli. Biravuga ngo nukubabarira uwakugiriye nabi, ni kumsamehe aliyekutendea vibaya. Yani burudisha nikiruka Hosana amen, yani burudisha nikiruka Hosana amen. Haleluya. Biravuga ngo kwihorera, inyungu ya gatanu, kulipisa kisasi zaidi ya kwihorera tano, ngo kuzuye kujuje ubuziranenge, kulipisa kisasi ya ukweli no kubabarira uwakugiriye nabi, ni kumsamehe aliyekutendea vibaya. hari umuntu azavuga ngo afite inzika yo guhorera, yule ambaye anasema ana ubaya wa kuweza kulipisa kisasi, guhorera uwakugiriye nabi, kumlipisa kisasi yule aliyekutendea vibaya no kumubabarira, ni kumsamehe. yani burudisha nikiruka mwadusize cyane imiririmbire iri kuri rutari, yani burudisha nikiruka Hosana amen,
yaniburudisha nikirukaruka Hosana amen. Jewe iyo mpaye mbwiriza mimi nikihubiri unako abaririmbyi mwa mufite mikrofone waimbaji muwe na mic kandi ako ngako mwama mugasetinga muri na hiyo mseti ndani yenyu. Icyakabi ya pili umucuranzi piga kinanda mpagaze mpaye mbwiriza nikihubiri uzugu mukande kuri ayo mato endelea kugusa kwenye keyboard uzugu muyakande we endelea kugusa tukazukanda gusa kugira ngo asakuze usipige ndiposo piga kelele ndende gutyo hivyo kidogo tu kubera ko nkunda inanga cyane mimi yaniburudisha nikirukaruka Hosana amen. Yaniburudisha nikirukaruka Hosana amen. Duhere simani icyubahiro mwe kabashaganye ibiganza. Hallelujah. Pungia Mungu mkono. Hallelujah. Amen. Amen. Aho guhorera wakugiriye nabi kuliko umlipiza kisasi yule aliyekufanya vibaya. Huo ubaya ulioweka moyoni mwako. Kugeza aho utekereza kugirira undi muntu nabi. Paka unafikiria kumtendea mwingine jeuri. Kugeza aho utekereza kugurira mugenzi wawe ngo bamwice. Paka ununue watu ndiposa wamwangamize. Kugeza aho utekereza kugurira mugenzi wawe ngo bamunyage ibyo afite. Ndiposa hata umwekee wajambazi waweze kumpokonya. Kugeza aho ugenda utega mugenzi wawe ambusha. Unaenda ukimtegea ndugu yako mitego. Kugira ngo wihorere. Ndiposa ulipize kisasi. Jambo ry'Imana ryavuze ngo kwihorera kuzuye. Neno la Mungu limesema kulipiza kisasi ya ukweli. Kubabarira wakugiriye nabi. Ni kumsamehe aliyekutendea vibaya. Iyo mubabari. Ukimsamehe ubukozi gitangaza. Umefanya ajabu. Ntabwo ubuhoreye wa undi. Hujalipiza kisasi huyo. Ubuhoreye Satani wamuteye kuvuga bya. Umelipiza kisasi ibilisi aliyemfanya kufanya hayo. Mwanzi wiwe. Adui wake. Niwe mwanzi wao. Ndiye adui yako. Kwa Naomi yavuze. Hivyo ndivyo Naomi amesema. Yaravuze ngo umwanzi wao. Amesema adui yako. Imana yawe niyo mana yaje. Mungu wako ndiye Mungu wangu. Kandi ngo aho uzaja hose. Na pahali utaenda kote. Igihugu cyawe. Nchi yako. Nico gihugu cyawe. Ndiyo nchi yangu. Satani ni mukuturiganya. Shetani ambaye anatuibia. Tumenye ko dusanga umwanzi twese. Na tusijue ya kuwa tunachangia adui sote. Abantu bavukana bakaryana. Watu ambao wanazaliwa pamoja wanapigana. Tukaryana kubera iki? Na tunabishana kwa nini? Uyu mwanzi wawe niwe mwanzi wangu. Huyu adui wako ndiye adui wangu. Satani ntabwo akuzaho. Shetani hakuji kwako. Kubera ko agukunze. Kwa maana anakupenda. Ahubwo arashaka kubatanya. Bali anataka muachane. Watu wengi hawawezi kufika kwa nyumba za wale waliozaliwa pamoja. Wengine hawafiki kwa manyumba ya wengine. Kwa nini? Kubera impamvu za Satani. Kwa maana sababu za ibilisi. Faida tano. Inasema kusamehe ni kulipiza kisasi. Aliyekutendea vibaya. Aliyekutendea vibaya ni nani? Ni Shetani aliyepitia ndugu yako. Alafu ikamfanya ndugu yako kutendea vibaya. Ukimsamehe huyu Shetani aliyempitia. Tayari umemlipiza kisasi Shetani. Yaniburudisha nikirukaruka Hosana amen. Isikene amahoro. Dunia inahitaji amani. Kandi amahoro yisahaza. Na amani ya dunia itatoka wapi? Azava mu kubare yabanzi. Itatoka kwa kuwasamehe maadui zetu. Matorero kene imbabazi. Kanisa wanahitaji msamaha. Nimba matorero kene amahoro. Kama kanisa inahitaji amani. Na babarira ubakoroga. Wawasamehe waliokosana. Nimba mu miryango mukene amahoro. Kama jamii mnahitaji amani. Mugende mucurisha urufunguzo rwo kubabarira. Nenda mkatengeneze funguo ya kuweza kusamehe. Kama kwaya mnahitaji amani. Mugende buri wese agire urufunguzo rwo kubabarira. Nenda kila mmoja aweze kuwa na kifunguo ya kusamehe. Nimba mukene kubana neza mu muryango. Kama mnahitaji kuwa pamoja kwa jamii. Icho nicho Satani ya. Hiyo ndiyo ibilisi hataki. Pamba vzanga. Kwa nini hataki? Nuko isoko y'ibishize. Ni kwa maana soko yake imeisha. Tugize amahoro twese. Tukiwa na amani sote. Satani abatsinzwe. Shetani ameshindwa milele. Ndabifuriza kugira amahoro mu izina rye. Na watakia kuwa na amani katika jina la Yesu. Umugoroba uyu munsi wa none. Jioni ya leo. Ugenda ubabarire bari bose bakugiriye. Nenda ukawasamehe waliokutendea vibaya. Ugategereze ngo bazaze bakwaka imbabazi. Usingoje waje wakuombe msamaha. Oya intwari. Uwe shujaa. Intwari biramurya muri we. Shujaa na umwa ndani yake. Agatera intambwe. Na kupiga hatua. Akaja gusaba mugiriye. Na kwenda kumomba msamaha aliyemtendea vibaya. Gusaba wakugiriye nabi imbabazi. Kumomba msamaha aliyekutendea vibaya. Kurenga imbibi Satani abayashize hagati yawe. Ni kupita mipaka Shetani ameweka mbele yako. Kurenga biriya Satani ashaka kurwanya. Ni kupita hayo Shetani anataka kupiganisha. Satani anashaka kubateranya. Shetani anataka mpigane. Satani anashaka ko mutazasenga. Shetani hataki mshiriki pamoja. Arabizi neza kuyuririmbye. Anajua ukiimba. Iyo uhudumiye neza. Ukiweza kumkomba vizuri. Unabariki kanisa. Ukishauti haleluya. Runaka afashwa. Fulani anabarikiwa. Iyo utamze. Ukicheza. Runaka azagirirwa neza. Fulani anabarikiwa. Mpamvu zarebe. Ndiyo maana angalia. Aliuza wicarana n'umuntu. Kuna wakati unakaa na mtu. Umuntu akabyina gatamba neza. Mtu anacheza vizuri. Cyangwa umuntu akaririmba neza. Ama mtu aimbe vizuri. Umuntu akamakubwira. Mtu anakuambia. Unaona yule ambaye
Nguri wasaze. Piga hiyo chorus. Nguri hali wasaze kuri. Huyo ambaye amekuwa mwenda azimu. Huyo. Ngo no mugome. Huyo ni mbaya. Kumva Satani kunda ari muri. Nasikia vile shetani ni mbaya. Ukararimbisha materaniro yanezera. Tu anaimbisha ibada wamefurahi. Satani iri muri uwo muntu. Lakini kwa sababu ya shetani aliyoko ndani ya mtu. Kugukoresha kugira ngo tumve izindi nyimbo zo kuramya. Anataka usisikie nyimbo hizi za kusifu na kuabudu. Atangiye kukubwira ububi bw'uyu muntu. Ameanza kukunongonezea ubaya wa mtu huyo. Kino kintu bavandi. Cyane niwaambie ndugu zangu. Mureke twige kubabarira mu. Acha tusamee watu. Dushaka kugera ku ntsinzi. Kama tunahitaji kufika kwenye ushindi. Tubabarire tudafite ikintu na kimwe tugendeye. Samee bila sharti lolote. Kubabarira. Samehe Ni without any condition. ni bila kuweka sharti. Forgiveness. Kusamehe Ni kubabarira. ni kusamehe Udafite any condition ishizeho. bila kuweka sharti. Ndakubabariye. Nitakusamehe Ariko ni wongera. lakini ukirudia. Kamabwira nabandi gabagiye kubahuza. Anawaambia wengine waliokuja kuwaunganisha. Ngo mumubwire. Mumwambie. Ngo nasubira irindi rimwe. Akirudia mara moja. Akongera kandi irindi. Arudie mara moja. Ndetse yakwihanangiriza za mashaka kuja kurakara. Alafu anataka hata kukasirika. Kandi mbere mwe mwaganiriye neza. Na mlikuwa mmezungumza vizuri. Ko kurumva neza? Unasikia vizuri? Ngo nusubira irindi rimwe. Ukirudia mara moja tena. Ngo tuzorebana je nawe. Tutaangalia mimi na wewe. Kubabarira. Kusamehe. Kusamehe kwa ukweli. Nukubabarira ni kusamehe kutariho condition. Bila sharti. Nacumura karindwi. Akikosa mara 7. Nacumura 70. Akikosea mara 70. Uzamubabarire karindwi mara 70. Msamehe mara 70. Satani ntukemere ko Satani akoresha umutima wawe. Usikubali shetani atumie moyo wako. Ushiraho condition zo kubabarira. Alafu weke sharti za kusamehe. Kubabarira ngo ariko ninongera kumva gusa ngo na hari abantu bazi gukabza gatera. Nimekusamehe lakini kuna watu wanajua kuogopesha hata. Ngo ninongera no kuzumva ngo na hano hanze. Na hata nikisikia hapa nje. Hano hanze wareka kuvuga ibintu. Hapa nje wanaweza kukosa kusema mambo. Ngo rimwe gusa ninongera kuzumva ngo hano hanze. Mara moja nikisikia tu hapa nje. Ngo nawe. Mimi na wewe. Ngo nawe. Mimi na wewe. Ngo kurandeba neza. Unaniangalia vizuri. Abantu bamwe bemereye Satani bamamu hichungu. Kuna watu wengine wamempea shetani makao. Shetani anawafinya finya vile anataka. Anawafinya finya. Ya kandi butogyo gutomboka. Akifinya kwa kuweka makelele. Tomboka kama tomboka. Anapiga kelele. Tukana kama tukana. Anatusiana. Hari abantu muri bo. Kuna watu ndani yao. Mu mitima yabo. Moyoni mwao. Batakigira amahitamo muri bo. Ambao hawana uchaguo. Muzi ico bisigura rero. Unajua kile imaanisha? Si bo bariho. Si wao wanaishi. Ikibarimo kile ambacho kiko ndani yao nicho kibakoresha gukora ibyo bakora ndicho kinawafanyisha kufanya yale wanayofanya. Nta bushobozi bafite bwo gukora no kuvuga. Hawana uwezo wa kufanya na kutenda. Satani afite remote. Shetani anayo remote. Ariko reka mbabwire. Lakini wacha niwaambie. Tukabarire ngushireho condition. Usisamee alafu uweke sharti. Bali nubabarira mugenzi wawe. Ukisamee ndugu yako. Uzomubwira ngo Imana igufashe. Mwambie Mungu akusaidie. Icyo uzakora niki? Utakachokifanya. Uzasenge no mubano wanyu kugira ngo uzakore. Ombea uhusiano wenu uendelee. Ndio mambo Petro yabaje Yesu. Ndio maana Petro akamuuliza Yesu. Arabango se umuntu nacumura karindwi. Akasema mtu akikosea mara 7. Uzamubabarire umuntu nacumuraho. Mtu akikosea ngo akangirira nabi. Na kutendea vibaya. Uzamubabarire kangahe ngeze karindwi. Nimsamee mara ngapi nifikishe 7? Yari yarimise. Ameshaweka limit. Yesu karindwi mara 70. Yesu akasema 7 mara 70. 490. 490. Without any condition. Bila sharti. Cha gatandatu. Ya 6. Za kurangiza. Turi kumwe? Tuko pamoja. Lakini mnasikia ndugu zangu? Yani burudisha. Nikiruka. Bariya bose mwakoroganye bariya bose ni inshuti zawe. Hao wote mliokosana nao ni marafiki zako. Ahubwo Satani yanze ko umwuzuro ubarimo udashobora kugerwaho. Bali shetani ametaka ujazo ulioko ndani yao usiweze kukufikia. Tuma bateza amacakubiri hagati. Akaweza kuwaletea mgawanyiko ndani ya maisha yenu. Uhereye none. Kuanzia siku ya leo wige kutabona mugenzi wao. Jifunze kutomwona ndugu yako. Ahubwo wige kubona Satani yayikoresha mugenzi wao. Bali muone shetani anamtumia ndugu yako. Yes. Iyaje gukurikiza amakosa twari dufite kuri ino si. Kama angelifuatiliza makosa. Muntu numwe baracungu. Hakungelikuwa mtu wa kuokolewa. Biblia zitura mu gitabo cha Yohana. Biblia inasema katika Yohana mtakatifu 3:16. 3:16. Harabango nguko Imana yakunze abari mu isi cyane. Jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu sana. Tumyitanga umwana wayo w'ikinege. Na aliweza kumtoa mwanawe wa pekee. Kugira ngo bamwizera bose. Ndiposa wamwaminie wote. Bahabwe ubugingo buhoraho. Wapewe uzima wa milele. Imana yemeye kutubabarira. Mungu aliyekubali kutusamehe. Itanga umwana wayo Yesu Kristo. Akamtoa mwanawe Yesu. Ambaye alikuwa ni mtoto wa pekee. Yesu yasize ubwiza mu ijuru. Igitaramo cyari gishushe. Abamarayika bacuranga indirimbo nziza z'agahozo. Amanuka nk'isi y'imivumo bamucuranga imisumari. Uwo ni wewe yasiraga umwemerera kubohorewe. Yesu wasize icyubahiro yari afite mu ijuru. Yesu aliacha tukufu aliyokuwa nao mbinguni.
akaja kunifia mimi. Yesu akasahau yule niliyekuwa. Ndugu zangu, ndiposa tuishi kwa amani. Yasahau yale ndugu yako ameyafanya. Uwe shujaa sana, muombe. Kwa maana siye yule Mungu amemuumba original. Mungu hajamuumba akiwa mbaya. Shetani amemfanya kuwa pirate, akamfanya kuwa fake. Na Mungu amemuumba akiwa kifaa kizuri. Mungu akimuumba mtu, amemuumba akiwa kifaa kizuri ambacho kitamfaidi mwenyewe na kuwafaidi wengine. Shetani kwa maana ni adui, amejua kifaa hiki kifaa kitatoka jibu, akataka kukitumia vibaya. Kosa kile Mungu amesema kisifikiwe. Ndugu yako akitenda vibaya, jua alikuwa mzuri. Shetani amemfanya fake. Usikubali shetani, usimkubalie shetani. Chukua muda wako muombea. Si yeye, ni shetani aliye ndani yake. Kusamehe, kusamehe, kusamehe. Isi yano nikene masengesho yabera hirya no hino, harimo izitegereje gutabarwa. Ndangurura maze utangariza abafite intimba, irana bose bashaka kwiyahura, ufite Imana itabara bayo, iyo dusenze iratwumva. Gatandatu 6 biravuga ngo iyo ubabariye ukisamehe ngo urekuye umuvumo. Mutegeye, umeachilia laana. Imana ibaho umugisha mwumva. Mungu awabariki. Msikie. Ariko ko murumva yeye? Je, mnasikia? Ko muranumva? Mnanisikia? Muzamuri ibiganza niba turi kumwe. Nyosha mikono kama tuko pamoja. Muzamuri ibiganza. Nyosha mikono. Keneye ko Imana ibaheze ifunguzo. Unahitaji Mungu akupe kifunguo. Keneye ko imiryango yacu itahamwa amahoro. Unahitaji jamii zetu ziwe na amani. Nchi yetu iwe na amani. Tunahitaji kanisa zetu ziwe na amani. Inyungu ya gatandatu, faida ya 6 iravuga ngo iyo ubabari, inasema ukisamehe ngo urekuye umuvumo mu maboko yawe, unaachilia laana mikononi mwako, ukakira umugisha na kuweza kupokea baraka. Iyo ubabari, ukisamehe, ngo urekuye intambara zari mu maboko, unaachilia vita zilizoko na mikononi mwako, ukakira amahoro mu mutima na kupokea amani moyoni mwako. Iyo ubabari, ukisamehe, ngo urekuye ubukene wari ufite, umeachilia maskini, hanyuma ngo ukakira ubukire, alafu unapokea tajiri. Iyo ubabariye, ukisamehe, ngo urekuye amateka mabi, umeweza kuachilia historia mbaya, uba wakiriye amateka, umepokea historia nzuri. Nimba hari ikintu cyiza kibaho mu buzima, kama kuna kitu kizuri maisha, iyo ubabariye, ni kusamehe. Ukisamehe, urekuye umuvumo, umeachilia laana, uyirukanye umuryango wako, umekimbiza laana kwa familia yako. Ibyo bintu bikubaho, hayo mambo ambayo yanakaa juu yako, ibyo bintu bikurikirana imiryango yako, hizo vitu ambazo zinakuja kwa jamii zetu, mu hayo mafarakano yanakuja kwa makanisa, hizi ntambara ziri mu bihugu bitandukanye, hizi vita zilioko katika nchi, nta kindi kibitera, hakuna kingine, nuko twafashe umuvumo. Ni kwa maana tumechukua laana, tugira namba 1, ndiyo tukaifanya nambari 1. Nimba ushaka amahoro, kama unahitaji amani, nimba ushaka umugisha, kama unahitaji baraka, rekura umuvumo, achilia laana. Mkono mmoja tigushobora gufata umuvumo n'umugisha, haiwezi kuchukua laana na baraka. Sanga byakunda, itawezekana. Nufata umugisha umuvumo uzati, ukichukua baraka laana itaanguka, nufata umuvumo umugisha, ukichukua laana baraka itashuka, uzakugenda, itakufika. Takarindwa arico ndangiriza 7 tukitamatisha, yani burudisha nikirukaruka Hosana amen. Biravuga ngo kubabarira, kusamehe, ngo bibahindura umuntu umwe. Mutegere no jambo, inawabadilisha kuwa mtu mmoja. Twese sote, ngo bigatuma tugendera ku njana imwe, na ninatufanya tuende kwenye mwenendo mmoja. Iyo ngo tubabarira, tukisamehe, tuba duhindutse umwe n'uyu twari twaratandukanye, tumekuwa mmoja na huyu ambaye tulikuwa tumeachana. Hanyuma ngo iyo tubaye umwe rero, alafu tukiwa mmoja, ngo bituma twese tujana mu njana, inatufanya sote tuende kwa mtindo mmoja. Impamvu intambara zidashira niki? Kwa nini vita haziishi? Nuko Satani yaduteje amacakubiri. Kwa maana Shetani ametuletea mafarakano. Uyu mugoroba uyu munsi wa none, jioni ya leo ndugu zangu, abandi ni burakeye, wengine ni asubuhi. Aho uri hose, pahali ulipo, wewe wumva rino jambo, wewe unayesikia neno hili, ndagusabira ku Mana na kuombea kwa Mungu, kugira ngo Imana iguhereze umutima wo kubabarira. Ndiposa Mungu akupe moyo wa kusamehe. Nubabarira, ukisamehe, utavumbua siri ya maisha yako, uzamenya ibanga lililofichwa. Ukisamehe, Imana izaguha umugisha utigeze ubona mu buzima. Mungu atakupa baraka zaidi ya ile hujawahi kupata. Nubabarira, ukisamehe, uzao ufite success yo kugera ahantu hose, utakuwa na ushindi kwa kila pahali. Reka dusenge Imana. Tatuombe Mungu. Nimba uri hano
kama uko hapa ukeneye gusaba Imana imbaraga, unahitaji kuomba Mungu nguvu kugira ngo Imana iguhe umutima wo kubabarira, ndipo Mungu akupe moyo wa kusamehe. Haguruka dusenge. Simama tuombe pamoja. Birashoboka ko hari amagambo menshi wakira muri wewe. Inawezekana kuna maneno mengi unapokea ndani yako. Birashoboka ko hari amasheria menshi wakira muri wewe. Inawezekana kunazo sheria nyingi unazipokea maishani mwako. Birashoboka ko hari ibintu byinshi bikubuza kubabarira. Inawezekana kunazo vitu vingi zinakuzuia usisamehe. Tani waambie ndugu zangu, iyo utababarira, usiposamehe, uba ufite umuvumo mu maboko yawe, wewe unalaana mkononi mwako. Ico gihe umuryango wawe, hapo jamii yako, n'ibikorwa byawe byose ukora, na matendo yako unayoyafanya, bibiri mu mwijima, inakaa gizani. Urashaka kubona finance, unahitaji kupata capital, wewe unakora project, wewe ambao unafanya project, wewe usaba ubusabe mu bintu runaka, wewe unayeomba vitu kama mambo, urashaka kubona kazi gakomeye, unataka kupata kazi mzuri zaidi ya hii, urashaka kubona inyungu, unataka kupata faida, rekura umuvumo wakira, achilia laana, pokea baraka katika jina la Yesu. Na kupokea ni kufanyaje? No kubabarira, ni kusamehe. Iyo ubabari, kisamehe, Satani aza guhumura, shetani anaanguka kifudifudi, igitaramo kigakomeza, na ibada inaendelea. Mwami Yesu Kristo, Baba katika jina la Yesu, mahoro yawe aganze, amani yako ijaze watu, umutima wo kubabarira, tupe moyo wa kusamehe, kugira ngo tubeho mu buzima bubabarira, ndipo tuishi kwa maisha ya kusamehe. Bene data bose twakosanye, ndugu ambao tumekosana, abatugiriye nabi, waliotutendea vibaya, nabo twagiriye nabi, na wale tuliowatendea vibaya, uhereza umutima, tupe moyo utuma tubasha kubabarira, kuweza kuwasamehe abatugiriye nabi, waliotutendea vibaya. Urakoze Mana kugize neza, fanya vizuri Mungu, icyubahiro ni cyawe, utukufu ni wako, mu izina rya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, amen, amen. Yesu ashimwe cyane. Ijambo ry'Imana turyongera amashyi menshi. Ariko ijambo ry'Imana ni ryiza yemwe. Yesu ashimwe. Tubatunga ibiganza. Elitelas. Petekandeye. Yesu ashimwe cyane. Asifiwe Yesu. Hallelujah! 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 Ugira neza data. Ugira neza.